Keturunan pertama dari tim PCT Sakuang dengan nomor punggung 9. Pemenang pertama dari tim Aroner, Brandon dengan nomor punggung 9. Skor 2 sama. Pemenang kedua dari PCT, Edo dengan nomor punggung 4. Gol. Skor berubah 3-2. Pemenang kedua dari Adonai, Jarod dengan nomor punggung 10. Gol. Skor 3 sama. Pemenang terakhir dari PCT, Yuda dengan nomor punggung 89. Gol. Pemenang terakhir dari Adonai 01, Gary dengan nomor punggung 9. Gol. Skor tetap 4 sama. Pemenang tambahan dari PCT FC, Ian dengan nomor punggung 15. Manis, manis. Manis, manis. Pemenang terakhir dari Adonai 01, Hans dengan nomor punggung 24. Manis. Skor masih tetap 5 sama. pertandingan. Manis, manis, manis. Cabut undi. Manis, manis, nonton bagus, sadap.